before using the cabin oxygen mask. Oxygen flow will start once the mask is pulled. Please note it is normal for the oxygen pack not to fully inflate after activation. Thank you. Any closer to your table for takeoff? Excuse me, sir. Zoe and party kha tua Calcutta Airport tungta in, huai apan a kha masawnna di lam zuan ding chih dan ahi. Tuna hiai a Manipur lam buaina tuakte kha mi leh sa te'n ana vaidawn chi hiam a, hiai mun a kha singpi khong, nek theih khong nesak dawnsak in ana vaidawn uhi. Kolkata om mite kha fel thei mahmah uhi ve. Zoe nek thei nek lai tak ahi. Jacket te om le. Yes, tsunami om. Hey. This is Zoland. Chi kha hi top mai dan ei ve.